Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Allaye hefazot gorouk añár zatoré. Allaye buzíbolla beggúnore toufik douk. Añár baf dadainore gairotor húnore zinda gorí douk Allaye. Te e kilif fán bori de añí onorar muntu kissú mocuwara hísabe Allar waste onorar muntu házir óiyi. E kilif fán bori de 24 tarík, 10 mac, 2022. Toi añí mocuwara agottú onorar muntu baiththá mikká uggwá torana pec goríyum. Allaye fúnaile fúno. Añár torana ibá añár Rohingyar fuainnolla, Rohingyar nojuwanolla. Ó Rohingyar nojuwan, gorí faka iman. Ó Rohingyar nojuwan, gorí faka iman. Aiyó kofon bañdí Arkan loi felar hári. 47 loi juwan aiyó Arkani, Arkan loi felar mari hári. 47 loi juwan aiyó Arkani, Arkan loi felar mari hári. Bono bano ó Rohingya, Rohingyar fuain, kina no fao Rohingya, decor cánti gan. Bono bano ó Rohingya, Rohingyar fuain, kina no fao Rohingya, decor cánti gan. Zoli furi ar hoto din tákiyum, sogor fani ar hoto din zoraiyum, sogor fani ar hoto din zoraiyum. Ó Rohingyar nojuwan, gorí faka iman, aiyó kofon bañdí Arkan loi felar hári. Cóhidor dorwaza beggúnor uore, cóhidor bade hur ókkole háre. Cóhidor dorwaza beggúnor uore, cóhidor bade hur ókkole háre. Faiba jonnot ó nojuwan moronor bade, óite cóhid no dhoraiba Allare bade. Faiba jonnot ó nojuwan moronor bade, óite cóhid no dhoraiba Allare bade. Aiyó, aiyó, Arkanot aiyó, sina kúli kofon bani aiyó nojuwan, Rohingyar decán zargói nojuwan. Ó Rohingyar nojuwan, gorí faka iman, aiyó kofon bañdí Arkan loi felar hári. Fani sára hono sára no fuçe, decor juwan sára bota no ure. Fani sára hono sára no fuçe, decor juwan sára bota no ure. Uraibo Rohingyar bota, Rohingyar nojuwane, goro modot ó Rohingya, bota uribo Arkane. Uraibo Rohingyar bota, Rohingyar nojuwane, goro modot ó Rohingya, bota uribo Arkane. Decor lari ekor fuza, samane dile cor age soli za, samane dile cor age soli za. Ó Rohingyar nojuwan, faka gorí iman, aiyó kofon bañdí Arkan loi felar hári. Abe, onorar muntu házir óilam. Ek lainor mazé beca beci kúci, ar ek lainor mazé beca beci ferecani. Mocuwara óiye de kissú báiyain, añár baf dadain, añár Rohingyar fuain, añár fuain. Zetará niki no buzír añára, buzíbolla añára kucíc goríyum, buzíbolla buli kucíc goríyum. Abu Jahil, Abu Jahil nizor gairotolla, nizor gairotolla iman aní no fare. Allar nobi sasa, Allar amor nai. Mohor gairotolla buli iman aní no fare. Zettór mazé gairotolla iman aní no fare, ibar thíkana hoçé diyé Allaye? Jahannam. Hondilla gairot só. Hondilla gairot. Te aijja añárar kissú bafdadain, kissú fuain añárar Rohingya zatir beca beci gairot dehá zar, beca beci gairot dehá zar. Endilla gairot, ze gairotor duara nizor woton hárai felon, nizor maa boinore zulum goron, nizor wotonottu bewoton on, endilla gairot. Ebbe lebe mili no faron. Endilla gairot, sirif gairot yíanolla beggún hárai di felaidde, gairot honnanolla, añí dhoóñr, añí dhoóñr, añí ar zon loi gura goli kengori miliyum. Afsus. Allaye zodi añár Rohingyar fuain ziín niki no buzér, ítara zodi mili no farer dóri, Allaye onorare gairotor hún no de, onorare koumiyot no de, onorare decór ador no de, onorare maa boinor zulumor bodola loibolla buli Allaye toufik no de. Cóñço boro forok gorí, gorib tuáñgor forok gorí, elóm beelóm daror endilla forok gorí, zodi añárar bútore tofurukat asé de óile, añí uggúa gunágaror hoiddá añár zatore dec azad honódin no óibo. Dec azad honódin no óibo. Kiyólla? Añí báiyor bóli diyé tolla, añí foriyar solla dóriya diyé tolla, foriyar mocuwara loi soli diyé tolla. Añí onoráre yar age hokkán mesal hoilam, zeén niki háf loiyóre beng loiyóre dusti nái, honódin ói no fare yián dusti. Kiyá? Háfe bengore matát loiyóre, háfor matát loi zodi engori sori, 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 zone zone zadde óile bengore awaz dedde óile benge, benge uggúa neile. Te háf ibe beng ibare há fele, engori to nizor koum, nizor beng zat hoidin fura félaiye, ahér hare háiye, nizore háiye. Tumar bein, añára endilla no buzile kene óibo? Añárattú buza foribo, Rohingyar maar bodola loiyóre dóile, Rohingyar bafdadar bodola loiyóre dóile, Rohingyar wotonor loibolla kucíc gorór dóile, añár beinore ekká mocuwara dir, zeén niki ARSO, ARSO Islami Mahaz. Onoráttu becók añárar bein loi mila foribo. Añárar fuain hodún asé de ín loi hámaká mila foribo, mila foribo. Añár zodi nizor gomand, nizor goddarilla buli zodi añí no mili dóile, añára decór ham no gorí, ó bein, añára decór ham no gorí. Añára zodi dec loibolla ham goittám, añár bein mili faittám, añára murubbi murubbi mili faittám, mor bein. Añárattú beca beci, añárattú beca beci decór wotonor zorurot, mor zati. Mujiddi báiyain, ARSO, ziba niki ARSO. Hás gorí añí onoráre request gorír, añí uggúa Rohingya hísabe, añí kissú no, mor bein, añí honíkkar kissú no. Añí na ARSAr kissú no, añí uggúa honíkkar. Allah gaba, Allah gaba, Allah gaba. Añí kissú no. Yáni, oin 10 bái endilla, añí endilla, añí ei hísabe añí koumore, añár beinore, añárar murubbi ókkolore mocuwara didde, mor bein. Nizor decólla zodi ham gorór dóile, nizor wotonolla zodi ham gorór dóile, koum loi milo. Nizor bein loi, nizor fohórore di felaiyóre, cóñço boniyóre, añárar fuain loi, onorar fuain loi onora milo. Cóñço uwar mazé Allaye razi, onorar zato razi. Yián Allaye hoiyé de hotá, mor bein. Ze insán niki cóñço gorí solibo, Allah íbar loi kúci. Íbar bútore fohór nai dibo, íbar bútore tokobbori nai dibo tolla, mor bein. Te mor bein, Allar saiyóre añára mili zaigói, Allar saiyóre añára mili zaigói. Añárattú onorar biccác no lagedde. ARSO hoóde añárar fuain, añárar bafdadainor biccác no lagedde, gura koume biccác no gorídde añára. Kiyólla buli hoilé, onora cúrur mazé zaiyóre mara uggúa háiyóre, etó bosór foijjonto nizor maa boinor uore, nizor wotonor uore zulum soliyóre, onora nizam mari táikko, fil ahér onora muúntu zaiyóre koume zettóma beca beci hoór, saiyó. Onora muúntu tíyaiyó, ede na ittifakir duara, na ittifakir duara, añárar nojuwan ókkol, añárar fuain fúrai zargói añára. Te mor bafdadain, Allar saiyóre, nizor wotonolla, nizor maa boinor bodololla buli, onora muúmikká aiyó. Beca beci afsus. Beca beci afsus lager, beca beci afsus lager. Ek dhákottu kúci laiggé, ar ek dhákottu beca beci afsus laiggé. Ziín niki muk Bormar apna buzíyore, benge háfi dustí boniyóre ze ham niki gorór, walla, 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 mor zati. Oinno bedin loiyóre añárar loi honó dustí nái. Ín Allaye Kuran mazé hoiyé dé. Allaye Kuran mazé hoiyé dé hotá. Tui ze añára ín zodi no mani dóile, tui añára zodi ín loiyóre ham gorí dóile, tui añára ín loi hámaha thokor háiyum, amne samne hámaha thokor háiyum, ujat hát tákiyum añára. Kiyólla? Ita no de, Allaye hoiyé dóile, ita no dóile. Tui aññí one keéngorí Taré añár manir, apna manir. Toi mor zati, Allaye buzíbolla toufik douk añáráre. Añára beno buzír, añára beno buzír. Añára huciyar gorí ham goríyum, añára bái bái miliyóre ham goríyum. Mor báiyain, yián añár torfóttu ekká mocwara. Onora añár hotár mazé honó ekkán biyadobi faiyé dóile, ya hoi no zani dóile, ya dile duk faiyé dóile, añár koumottú aññí házar házar fot dóri aññí maf sai. Onora naras no óiyo, añár honó goros nái, honó goros nái mor báiyain. Sirif añárar moksod ekkán, añára bái bái mili keéngoríyore añárar woton añára loiyum, añára kene tengor meçi, añára meçiwala boniyum, añára botawala boniyum, añárattú beca beci zorurot mor zati. Te añárattú furukat félai diyóre, te furukat no goríyum añára. Aijja itará eén gorór, te onorá eén kiyólla goródde? Koume, nizor koume eén kiyólla goródde? Eén kiyólla goródde? Onorár cail colon báiyain dahá zadde, dahá zadde. Onorá añárar Rohingyar fuain loi miliyóre ham goró yá no de tolla. Onorá Mog Buddhist loiyóre miliyóre ham goró de tolla. Añárar Rohingya zatittú onorá zainna asé. Kiyólla buli hoilé, añárar ziín niki bare bare murubbi ókkol asé, ítara Mog Borma loi miliyóre ham goró yá de tolla. Toi mor lidar ókkol, mor Rohingyar murubbi ókkol, mor baf dadain, beng loi háf loi dustí nái. Kúda loi mumikká honódin, mumikká bade fissá honódin no tanibo. Allaye hoiyé, mor báiyain, Allaye zendilla niki Kuran mazé hoiyé né, endilla gorí añárattú sola foribó. Ibá añár bái no óibo, honódin no óibo. Allaye Kuran mazé hoiyé de tolla, din forok de tolla. Añára musolman, ítara kafir, ítara Allar ducmon. Ítara loi añára loi honódin boni no farim. Te añárar baf dadain, añárar fuain, tará miliyóre keéngorí ham goittó sar? Ín golot no niki mor bafain? Ín golot no? Yá buzí faijjó né? Afor matár mazé beng loiyóre guijjé dé, añárar baf dadaine buzí faijjó né soó yá. Request, request, mor báiyain, mor murubbi ókkol, meherbani goríyore añára miliyóre ham gorim buli acá gorír. Toi añár koumoré yó, añár koumoré yó ekkán hotá hoitó mone hoór, mor baf dadain. Faní sára honó sára no fuçe. Faní sára honó sára no fuçe. Decór zuban sára bota no ure. Uraibó bota Rohingyar nojuwane. Uraibó bota Rohingyar nojuwane. Goró modot ó Rohingya. Bota uribó Arkane. Añárattú 10 laçi ekkor fuñza boniyóre añára ham gorim buli acá gorí, mor baf dadain. Rohingyar ful fuçibo incállah, beci din nai, ankarib incállah. Añára bái bái zodi mili faijjí dé óile, añára bái bái zodi mili faijjí dé óile, incállah ankarib, ankarib añárar woton añára faiyum. Toi biyadobi no dóriba dé mor báiyain, uggwá gura manúic. Ibá ki aiyóre koumor muúntu e hotá hoór? No mor báiyain, wallahi no, wallahi no, wallahi no, honó goros nai. Lillahi fillah, Allar waste bes. Allar waste mor báiyain. Te añárar elomdar ókkole zodi añárar kessú no goródde óile, elomdar ókkole aiyóre zodi muúntu endilla hotá ókkol no hoódde óile, koumoré endilla tosolli ókkol no dódde óile, te añára honó gunagar, anpor manúic. Añár toi onorar muúntu házir ówa forer. Mor báiyain, añára milon sára dec no faiyum, milon sára dec no faiyum, maa boinain beca beci nilam ói zargói. Beca beci nilam ói zargói añárar maa boinain rasta rasta foriyar áte áte foriyar gulamit gura zati. Toi mor báiyain, Rohingya lidar ókkol, zetará niki onora Allaré razi goittó sódde óile, nizor woton loitó sódde óile, añára bái bái mila foribó. Hámaha, hámaha mila foribó. Milonor mazé osubida ki? Añí lillahi fillah zodi mili dé óile, añár gura zatittú maf saidde. Kiyólla? Sirif Allar waste. Sirif Allar waste. Sirif Allar waste. Onorar muúntu házir ói, Allar waste onorar muúntu e hotá añí hoi. Te Allar hañsé añára milim buli acá gorír, mor báiyain, ARSOr báiyain, Islami Mahazor báiyain, añárattú furukat no gorí. Añárattú furukat no gorí, Allar hañsé añára mili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.